Ciek, duo, tigo, action! You know I'm gonna get. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sanak sadonyo. Baa kabanyo yang di rantau maupun yang di kampuang, mudah-mudahan sehat selalu. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kali ini kita akan video yang baru lagi, yaitu tipe-tipe pembeli di Pasar Payakumbuh yang bikin emosi. Oke, langsung aja tonton videonya. Jangan di-skip, jangan lupa like, jangan lupa share, oke? Ya. A bali, Ni? Baju lah, Ni. Baju anak, baju laki. Apo dek Uni? Apo dek Uni, Ni? Rok, rok plisket, ado juo yang terbaru yang pakai kambang-kambang, bling-bling ado. Apo dek Uni? Ha, ko rancak juo ni, mereknyo Fila, terbaru ko ni. Ko merek yang urang cari kini. Warnanyo pink, pink baby yang dicari urang kini warna pink. Iko payah urang mancari kini ni. Iko lah dek Uni, Cik. Ndak, ndak ado nak cari. Oh, ni. Oh, iyo, iyo, ni. Ado baju yang warna coklat ni. Coklat, coklat ado ni. Kayak iko ni. Ah, kan rancak ni. Awak ndak suko dak yang pakai bulek-bulek ko dah ni, ya. Iko yang zaman kini ni. Malah itu yang zaman ni, awak lah punyo lah. Lima awak tu penjual mah ni, tahu awak sebenarnya kan ni. Zaman ni iko dah. Barapo? Iko 85 ni. 75 salah. Dia ndak dapek dah ni. Ayolah. Iko salah, ha. Wak lah diolah-olah. Capek lah saketek. Jadi, wak lipek sabanta dulu, yo. Ni, yo capek lah saketek, ah. Laki awak lah nunggu di oto den, ha. Jadi ni, saba ni sabanta. Apo dek ni yang lain, baju anak, baju laki, baju cucu? Ndak ado doh, itu se nyo. Ayo, apo ni? Ni rancak lah baju ko mah, Diak. Ah, iyo ni, iko model terbaru kini. Model terbaru iyo, kini. Mereknyo Fila. Warnanyo pink. Rancak mah ni. Apo bahannyo ko ni? Iko bahannyo, ah, namo ko ni, kasek-kasek balado. Cubo caliak dek ni ado bahan. Kasek-kasek balado namo bahan. Ah, iyo, bahan terbaru itu dari Rusia. Buliah lah awak cubo ko kaco ko ni, eh? Ah, iyo, kaco. Cubo lah dek ni, ado merek Fila nyo kan. Ha, mantap. Iyo, cocok yo, nah. Bara ko ni? Duo satangah ni, 250. Jan bagarah je lah ni. Ndak bagarah doh ni, iyo bana. Iko bahannyo. Danga lah dek Uni, awak patang bali di Bukik 50.000 nyo mode ko bana. Ndak mungkin 50.000 doh Uni, di Pasar Minggu ni cari yo. Baju merek Fila, bahannyo yang kayak giko. Tu ni dicamin sajo lah berhasil. Ah, lah deh, lah deh, 50.000 ajo lah. Kalau iyo jadi ndak lah bungkuih onti. Nah. Ndak dapek doh ni. Mari lo ni lo. Iyo jadi ndak onti wak cari toko lain, nah. Awak tu ndak suko duto-duto je. Awak tu potong mambali tu je 50 je. Ndak, mari lo ni dulu. Ndak duto-duto kan, ndak. Bisa dibedaan samo baju yang Uni 50.000 tu, bisa dibedaan. Iko tahu awak bahannyo kosek-kosek balado, ko tahu awak bahannyo. Modalnyo 30.000 je Uni jual. Oh, indak, indak. Iko yang impor ni, yang impor. Nah, yo bana ni, labiah lah 100, 150 lah tu ni. Jual bali pecah talua mah ni. Lah, mungkin 150 ado ni, patang awak bali baru 50.000. Di toko Pak John tu, ha. Nah, lah dapek buliah ditanyo ni. Kok iyo sagitu ruponyo, bia awak mambali. Nah, iyolah ni, ndak usah lah. Jadi ni, ah, Diak. Jadi je lah itu, Diak. Tu baiak lah. Tapi kurang lah dari 150 ari, ya, mambona lah Uni, ya. Udah parkir di bawah tu, nah. Kan tadi, yo, cek ni. Itulah jual bali harga pas tu ni. Jual bali 135 lah. Nah, ndak bisa ni. Kok iyo ni, wak bungkuih, kok indak, carilah dek Uni ke toko lain. Ndak Pasar Minggu dapek 50.000. Ah, iyolah, tu salah, bungkuih salah tu kan. Ni tadi, ya, ngecek. Kan baliak jo Uni nyo kan. Pasar Minggu ni cari yo, ado baju 50.000. Sadang abih lo kantong plastik ni, ah. Toko plastik ujuang tu alun lah buka dah ni, ah. Ndak ka baba lah nyo, kok ndak porolu dah anak ni pagi ndak ka den boli ka dia, ha. Bungkuih maco be lah dio nyo, tapi iyo babungkuih. Yo baa lah ni, tu toko apo talambek nah buka. Toko Eten, toko Eten, bamodal dek bos awak. Kan lah bakarelahan ini, eh. Lah, ini awak jual, ni bali lah, salasai. Kasiah ni, eh. Sado ni. Oh, lepis di awak sadang kosong ni. Biasonyo di toko sabalah tu lengkap, tapi alun buka, linyo emang lambek bukaknyo ni. Jam bara tu ni? Jam 12 kadang. Tapi itu lo nyo deh. Ndak tahu awak dah ni. Ya itu lo urang kalau lah banyak piti gak ya. Jam bara 7 dek nyo buka. Hobi dek awak dah ni. Apo dunia awak jual baju-baju sajo. Baju Cina tu rancak mah, tengok lah, cari awak. Rancak iko Uni, tapek bana selero Uni. Iko baju keluaran terbaru. Ha, caliak dek Uni bahannyo dulu. Rancak lah ni. Oh, cocok pakai sarawa. Ah, cocok pakai sarawa, pakai lepis, pakai. Warna aja, Bak, ko. Iko jilbabnyo warna putiah pink-pink gitu bisa. Warna ungu ni pakaian jilbabnyo bisa, ya. Eh, bana ni, warna ungu. Tu caliak camin wak ni. Cubo ni lu ka camin wak tu. Camin wak yang baru lah tu ni. Warna ungu bisa ko? Bisa. Ini zaman-zaman tabrak warna dah, ah, ya. Itu bana ni. Pas. Berapa ni? Oh, iko duo satangah. Ini cek ni. Singgah lah Uni. Apo cari dah baju tu anak, tu cucu, masuk lah udah. Ni, oh iyo, ado ni. Baju warna merah ni. Baju warna merah ado ni. Ah, yang model terbaru lo ni. Nah, iko, eh. Ayo. Berapa ni? Iko ampek satangah, 450. Ampek satangah baa ni, kau mambali di kadai Daun Itang tu patang sore baru ni baliak pasa lo. Tigo satangahnyo, baa ni naiak 100 ko. Mungkin dah ni. Apo mereknyo ni? Yakin Uni persis ko bana? Gucci ko, samo Gucci no ni ko. Patang awak mambali baru ni. Oh, kurang, iyo, ni, kurang iyo, tak wisuda anak, mako tambah ciek lai. Iyo, nyo Gucci ko emang ado macam ni, ni. Ado yang KW, ado yang ori, ado yang palsu gitu kan. Kalau di awak yang ori, terjamin asli. Tak mungkin lah tigo satangah aja lah. Patang awak bali di kadai Daun Ujang tu, baru lah tigo satangah. Cubo ah, ampek satangah lah dek Uni. Lah yang asli tu Uni bali di situ. Eh, Uni, awak ndak bali-bali barang palsu deh, Uni. Baa lo Uni awak ka wisuda anak bali-bali barang palsu ko. Iko tigo satangah ajo lah, ha, picayo lah Uni dek awak. Capek dah ni, 450 itu, 400 pas. Ampek satangah baa Uni, ko patang awak mambali ko baru di kadai Daun Ujang tu. Mano awak anta Uni ka Daun Ujang tu, mano? Daun Ujang di ujuang blok tu ni. Iyo. Itulah tutuik sejak seminggu yang lewat ko ni, corona cucunyo ni. Baa Uni ko? Ndak ado carito dek, 400 bali. 400 baa ni, ko turun lah saketek lai ko, 400 ni, ah. 38. Uni lah duto tadi kan, Uni kecek di rumah Pak, di kodai Pak Ujang tu. Pak Ujang tu lah tutuik je sejak seminggu yang lewat lai. Ah, cucunyo ko ni corona. 38 ni lah, ya. 400. 20, 400, 400 ko iyo awak bungkuih ka indak, dak usah. 39 ya, 10.000 tu ongkos oto, ah. Ah, ndak dapek. Ni kan mau ni bongkos ongkos ko ndak dapek. Parkir, wah, parkir. Dapek dah ni. Yolah, itulah, Cik, ah. Ndak paralu tu bisuak nak bali bagai dah. Lah, ni, ah, ya, ni baru tu duto, ah. Yolah, ni. Yo, ni. Kan nak ni awak balanjo patang sore. Patang sanjo ni balanjo. Iyo, dangan Uni ko sakali cuci baru lah luntur, lah babulu. Eh, kan mungkin dek Uni awak makai baju ado iko di rumah mintuo. Oh, untuak pakai ka rumah mintuo. Rancak lah Uni agiah saketek. Baa yang baluntur-luntur pado itu. Sakali dipakai baru, ah, ado biru-birunyo di ko, malu lah awak ditengok adiak-adiak laki dek Uni, wah. Eh, Uni, patang Uni bali baru, wak. Tanyolah ka karyawan wak dulu yo, Ni, yo. Eh, capek se lah, Ni. Ganti se lah. Baju ko diganti ado pitihnyo. Tunggulah, Uni, wak konfirmasi karyawan. Eh, capek se lah, Uni. Wak tanyo ka karyawan dulu, wak pastiin dulu, ndak bisa salah-salah. Andek Uni, jan lai, Uni, oi. Laki telah manunggu di parkiran. Poi rumah mintuo. Ah, jan lamo tagah dek iko, beko ndak babaju anak awak, Uni. Uni nio kini ganti baju ajo atau pitih baliakan? Ndak baliak ajo lah, 300. Baliakan ajo lah, 300, ndak mungkin baju bantuak iko 300 ini. Iko kalau ndak, berarti karyawan Uni yang mandutoan awak. Kini baliakan ajo pitih 300. Awak ndak main-main doh ni. Ah, laki awak tu tentara. Jadi ni balanjo patang di karyawan awak. Iyo, capek sajo. Mano pitih 300 tu? Tapi ni yo, iko mereknyo, oh, Kombin. Yang merek Kombin ko ndak ado doh ni. Ni ndak salah baliak anu ni ko. Salah baliakan baa? Iyo, ndak ado barang Kombin ko ndak ado doh ni. Ndak mungkin. Imbaulah karyawannyo dulu lah. Iko kan ndak barang awak di Uni tuka ajo. Oi, Uni. Bongi mintuo awak beko talambek datang, Uni. Bongi mintuo we ko. Sabarlah Uni dulu, wak tanyo bagai dulu, awak lah ka rugi dah. Oh, piak! Ndak usah lah 300, 200 baiak lah ni ah, daripado indak. Eh, wak imbau lah dulu karyawan wak. Oi, Upiak! Ado urang manjua ko etek nak patang ah. Indak ado doh. Ndak ado keceknyo doh. Kami cek CCTV lu yo. Eh, ndak usah lah ni. Ndak baa ni, asal, anu mau tu yo, tagak di nan batua tu yo, cek CCTV dulu biar tantu hitam putiahnyo gitu. Ndak bitu doh ni. Bialah awak pakai baju luntur jo babulu ko. Daripado talambek wak ka mintuo wak. Mintuo wak dak agak pambongi. Lah ni eh, makasih ya. Itu deh ni, ah, ndak bitu deh ni. Jan cek-cek pulo CCTV lai. Mungkin salah awak balanjo dak tengok bahan-bahan. Iyo, salah ni, wak ndak ado yang merek Kombin di toko awak deh, merek wak Gucci, LV. Ah, ndak bitu doh ni. Poi salah awak lai. Pandai bongi dek mintuo ke. Ndak lo bako lo mak nati jak laki tigo ari. Bitu ni ah. Makonyo Uni kalau nukaan barang, cek dulu di ma Uni balanjo lai di JP2A Group. Toko kami JP2A Group. Barangnyo siko ori, barang bermerek, barang-barang branded. Ndak ado merek-merek itu doh, Uni. Apo, Uni, oi? Makasih ya atas waktunyo yo. Oh, pakai se lah baju luntur. Pakai se lah ya. Nyo sesuai harago se sebenarnya kualitas barang. Kalau bantuak itu ya harago murah se. Makasih banyak ya, Ni, ya. Yo, Ni. Hati-hati se, Ni. Eh, apo jauh ko den lo, tipu lah. Guys. Oke, sanak. Begitulah tipe-tipe pembeli di Pasar Payakumbuh yang bikin emosi. Kalau kalian suka, kalian request tipe-tipe penjual atau tipe-tipe apa lagi yang bakal kalian tonton, yang ingin kalian saksikan, kita akan praktekkan. Semoga kalian suka. Iya. Semoga kalian terhibur. Ini hanya hiburan aja ya. Ya, nggak jika ada, semua, iya. Nggak semua pembeli Pasar Payakumbuh itu kayak gitu. Ya, ada beberapa yang memang bikin kita naik pitam, emosional. Dan satu lagi, kalau ada kesamaan nama, tempat, dan juga merek-merek, itu hanya semata rekayasa dan cuman untuk ketidaksengajaan. Iya, betul. Ini hanya semua hiburan. Bagi penjual atau pembeli, tetaplah berjual sesuai ajaran agama kita masing-masing, supaya kita tidak ada yang merasa dirugikan. Oke. Dan sama-sama berkah.